Ыр вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Амак ересрен сыхланма пулать. Республикӑра кайӑк-кӗшӗке вакцина яраҫҫӗ. Ӑс пухма хӑтлӑ транспортпа Чӑваш Енри шкулсем валли 27 ҫӗнӗ автобус илсе килнӗ. Картишри ҫулсене юсама 26 миллион тенкӗ. Шупашкарта муниципалитет программисем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Такӑр ҫулпа тем тӗрлӗ транспорт чупать пулин те пуйӑспа кирлӗ вырӑна ҫитес текенсем Чӑваш Енре нумай. Ҫул ҫӳреве тухакансен нимӗнле чӑрмав та ан пултӑр, пуйӑспа тавар турттарассине вӑйлатас тесе тӑрӑшать республика ертӳлӗхӗ. Ҫак тата ытти ыйту тавра калаҫрӗҫ те Чӑваш Ен ертӳҫипе Михаил Игнатьевпа Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӗвӗн Чулхулари уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Лесун. Чулхулари чукун ҫулсен Чӑваш Енри тытӑмне ҫулсерен лайӑхлатса тӑраҫҫӗ. 718 миллион тенкӗ. Ҫак нухрат пӗлтӗр Чӑваш Енри чукун ҫулсене йӗркене кӗртме кайнӑ. Кӑҫал кунта хывакан укҫа хисепне виҫӗ хут ӳстернӗ. Ку сумма 2 миллиард тенкӗрен те каҫнӑ. Республика хыснине тултарассинче те чукун ҫул ӗҫченӗсен тӳпи пысӑк. Пӗлтӗр вӗсем 285 миллион тенкӗ майлӑ налук тӳленӗ. Паян чукун ҫулӑн Чӑваш Енри тытӑмӗнче 2 500 ҫын тӑрӑшать. Вӗсен вӑтам ӗҫ укҫи 40 пине яхӑн тенкӗпе танлашать. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паян Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӗвӗн Чулхулари уйрӑмӗн пуҫлӑхӗпе Анатолий Лесунпа тӗл пулчӗ. Видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарасси тата ҫӗнетесси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Пуйӑспа тавар турттарас ыйтӑва та пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫак ӗҫе лайӑхрах йӗркелесе ярсан аслӑ ҫулсем автомашина пӑккисенчен хӑтӑлма пултарӗччӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ паянхи кун чи ҫивӗччисенчен пӗри. Кӳкеҫре те хӑш-пӗр урамсенче каяша вӑхӑтра илсе тухмаҫҫӗ. Тарӑхнӑ ҫынсем ӑҫта кӑна ҫитмен пулин те пулӑшу ыйтса наци телекуравне те шӑнкӑравларӗҫ вӗсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян Шупашкар районӗн центрне ҫитсе килчӗ. Энгельс урамӗнче пурӑнакан Ирина Быстрова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак таврари ҫӳп-ҫапа питӗ сайра илсе каяҫҫӗ. Ку контейнерсем иртнӗ эрнеренпех тулли тӑраҫҫӗ. Шӑтӑкскерсене тиесен те ҫӳп-ҫап куписем кунтах тӑрса юлаҫҫӗ. Ӑшӑ ҫанталӑкра вара пушшех сывлама ҫук таврара, тет Ирина. Кунта пурӑнакансем те контейнерсене пушатас ӗҫпе кӑмӑлсӑр, тет вӑл. Кашни ыйтӑвӑн икӗ енӗ пур паллах. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Кӳкеҫ урамӗсене малалла шӗкӗлченӗ май ҫынсем хӑйсем тунӑ тӗрӗсмарлӑхсене те асӑрхарӗ. Кӑнтӑр урамӗнче пурӑнакансем строительство ҫӳп-ҫапне миххи-миххипе тултараҫҫӗ кунта. Саккун тӑрӑх вара ӑна ҫынсен хӑйсен транспорт чӗнтерсе тиесе ямалла. Шупашкар район администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗн ертӳҫи Геннадий Ефимов каланӑ тӑрӑх, администраци ӗҫченӗсем контейнерсем вырнаҫнӑ ҫӗре час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫапла майпа вара ҫакна асӑрханӑ: пластик контейнерсене вӑхӑтрах пушатаҫҫӗ, кивӗ тимӗр контейнерсем вара вӑрахчен тулли лараҫҫӗ. Кӳкеҫри ҫӳп-ҫаппа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑва ҫавра сӗтел тавра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки ыран эрне кӑларӑмра хыпарлӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре кайӑк-кӗшӗке вакцина яма пуҫланӑ. Шӑпах ҫуркунне вӗҫен кайӑксем кӑнтӑртан килнӗ май усал амак ҫакланма пултарать. Выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх сахалтан та 660 пин чӑх кӑвакала грипран тӳлевсӗрех прививка тӑвӗҫ. Здравствуйте. Здравствуйте. Сирӗн килте чӑхсем пур-и? Пур кайӑк-кӗшӗк. Чӑхсем пур. Халь хурсем ҫук, кӑвакалсем ҫук. Ҫапла ветеринари тухтӑрӗсем килӗрен ҫӳресе кайӑк-кӗшӗке вакцинаци тӑвас умӗн чир-чӗр хӑрушлӑхӗ пирки аса илтереҫҫӗ. Профилактика ӗҫӗсем республикипех пыраҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк тытакан кашни килех кӗреҫҫӗ выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсем. Кил хуҫисем хирӗҫ мар вакцинаци уссине ӑнланаҫҫӗ. Ҫак вакцинаци грипп чирӗнчен иммунитет ҫирӗплентӗр тесе тӑватпӑр. Надежда Блинова мӑшӑрӗпе 18 чӑх тата пӗр автан тытать. Ҫӑмартисене хӑйсем те, мӑнукӗсем те кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та прививка тӑвассине пӗлсен тӳрех килӗшрӗм тет вӑл. Мӗнле-ха унсӑр кайӑк чирӗ ҫын сывлӑхӗшӗн те хӑрушӑ-ҫке. Пӗлтӗр грипп птиц питӗ сарӑлчӗ те ҫак ярмарка хыҫҫӑн. Эп хӑть чӑхсене кӑларман пулнӑ. Ман чирлесе каймарӗҫ. Кирлӗ тесе шутлатӑп. Кӑҫал каллах ярмарка пулать таки, таҫтан та килеҫҫӗ сутма. Чирлесрен хӑратӑп. Ачасемшӗн кулянап, конечно. Вӗсемшӗн те кулянап. Чирлӗ чӑх какайӗ, чирлӗ чӑхӑнне ҫӑмартине парса ярсан вӗсем те чирлеме пултараҫ. Миҫе уйӑхри кайӑк-кӗшӗке грипран вакцинаци тӑваҫҫӗ. Инъекци тунӑ хыҫҫӑн кайӑкпа чӑх ҫӑмартине хӑҫан ҫиме юрать? Усал амак ҫакланчӗ пулсан ӑҫта пӗлтермелле? Ыйтӑвӗсем чӑнах та нумай. Кун пирки сире тӗплӗнрех юнкун ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 18 сехете 15 минутра «Вӑй патӑр» кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Кӑҫал Шупашкар картишӗнчи урамсене юсама 26 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Пурӗ 40 тӗлте ӗҫсем пурнӑҫламалла. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Энгельс урамӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Юсав ӗҫӗсене Шупашкарта икӗ подряд организацийӗ пурнӑҫлать. Хальхи вӑхӑтра вунӑ ҫӗрте ҫулсене юсаҫҫӗ. Энгельс урамӗнчи 36-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫул саракансем кашни кунпа туллин усӑ кураҫҫӗ. Эпир ку ку эрнере пуҫланӑ. Ирхине саккӑрта пуҫлатпӑр, каҫпа саккӑрччен. Ку эрнере пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Энгельс урамӗнчи ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Вӗсем вӗҫленсен рабочисем тепӗр ҫӗре куҫӗҫ. Ҫул-йӗре муниципалитет программипе килӗшӳллӗн юсаҫҫӗ. Тӗллеве ҫурла уйӑхӗччен пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Республикӑри шкул автобусӗсен паркне ҫулсеренех пуянлатса пыраҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 27 автобус туяннӑ. Ҫакӑн валли республика хыснинчен 54 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Шкулсене килекен пур автобуса та ГЛОНАСС системипе тата тахографсемпе тивӗҫтернӗ. Республикӑри вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ транспорт киввисене улӑштарать тата ҫӗнӗ маршрут уҫма май парать. Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсене виҫшер уҫӑ панӑ. Вӑрмар, Комсомольски, Канаш, Йӗпреҫ, Патӑрьел, Вӑрнар районӗсене икшер ҫӗнӗ шкул автобусӗ лекнӗ. Тепӗр сакӑр районпа Шупашкар хулине пӗрер ҫӗнӗ транспорт тивӗҫнӗ. Паян Чӑваш Енри шкулсенчи парксенче 374 автобус шутра тӑрать. Вӗсенчен 346-шӗ ачасене тӗп шкулсене вӗренме илсе ҫитереҫҫӗ. Транспорт пӗтӗмпе 670 ытла ҫулпа ҫӳрет. Кашни кун 12 пин ачана 1 пин ытла ялтан илсе тухаҫҫӗ вӗсем. Шкул автобусӗсем ҫавӑн пекех ачасене спорт е культура уявӗсене тухса ҫӳреме пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе фронтри салтаксем те, тыл ӗҫченӗсем те ырми-канми тӑрӑшнӑ. Вӗсен хӑюлӑхӗпе паттӑрлӑхӗ халӑх асӗнче яланлӑхах юлӗ. Шел, нумайӑшӗ вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ. Шӑпах ҫакӑн пек шӑпаллисем ҫинчен тӗплӗнрех пӗлес тесе ӗҫлеҫҫӗ те шырав отрячӗсем. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем нумаях пулмасть ҫул ҫӳреврен таврӑнчӗҫ. Паян эпир астӑвӑм юхӑмӗн хастарӗсемпе тӗл пултӑмӑр. Чӑваш Енре шырав юхӑмӗ 30 ытла ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫак тапхӑрта асӑннӑ пӗрлӗхсен хастарӗсем ҫӗр-ҫӗр салтак шӑмшакне тупса чыслӑн пытарнӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи астӑвӑм шырав юхӑмӗ 13 ҫула яхӑн ӗҫлет. Палаткӑсенче пурӑнни те кунсерен вуншар ҫухрӑм ҫуран ҫӳреме тивни те хӑратмасть вӗсене. Ҫумӑр ҫӑвать-и, хӗртсе хӗвел пӑхать, тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе сӑваплӑ тивӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ ҫамрӑксем. Нумаях пулмасть вӗсем Тверь тӑрӑхӗнче иртнӗ черетлӗ ҫул ҫӳреврен таврӑнчӗҫ. Ҫапла ик эрнере хастарсем 14 салтак вилтӑприне тупнӑ. Студентсем унта пытарнӑ паттӑрсен ятне-шывне палӑртса тӑванӗсемпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫапла вӗсем нумаях пулмасть Иван Кочетков сапера 77 ҫул иртсен ҫапӑҫу хирӗнчен Екатеринбурга тӑванӗсем патне ҫитерме пултарнӑ. Шупашкарта кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут Гурьев вулавӗсем иртрӗҫ. Регионсен шайӗнчи уява хутшӑнакансем Атӑлҫи халӑхӗсене ҫутта кӑларас тесе тӑрӑшнӑ Гурий, Герман тата Варсонофий вӗрентекенсен пурнӑҫне тӗпчекен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Енӗн тӗп хулин историйӗнче Таса Гурий уйрӑм вырӑн йышӑнать. Гурьев вулавӗсем ятлӑ конференцие ҫу уйӑхӗнче ирттерни те ахаль мар. 1555 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Хаяр Иван патша Гурие Шупашкара Турӑ ячӗпе сӑваплама хушнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн Чӑваш ҫӗрӗн пулас тӗп хулинче пӗрремӗш чиркӳ ҫӗклеме пуҫланӑ. Кӑҫалхи пухӑва чиркӳ ҫыннисем, тӗпчевҫӗсем, вӗрентекенсем, музейсемпе архив ӗҫченӗсем тата шкул ачисемпе студентсем пухӑнчӗҫ. Унӑн тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ пирӗн хула историне, уйрӑмах ҫав унӑн малтанхи ҫулӗсене тата тарӑнрах тӗпчесе пӗлесси пирки эпир ӑнланатпӑр ӗнтӗ. 550 ҫул кӑна мар пирӗн хулана. Ҫак вырӑнта хальхи Шупашкар вырӑнӗнче пурӑнакансем тахҫан та ӗлӗк-авалах пулнӑ. Анчах хула статусӗ пулман ҫав вырӑнӑн. Малтанхи ҫулсемпе танлаштарсан конференцине хутшӑнакансен йышӗ самай ӳснӗ. Хӑнасем Шупашкара Мускав, Хусан, Чулхула тата Израильти Иерусалим хулисенчен ҫитнӗ. Гурьевские чтения говорят о том... Пирӗншӗн чи пӗлтерӗшли халь хамӑрӑн историне ҫамрӑк ӑруна вӗрентсе хӑварасси. Ҫитӗнекен ачасене эпир вӗрентсе пынинчен Чӑваш ҫӗрӗн тата Раҫҫей ҫӗршывӗн малашлӑхӗ, аталанӑвӗ. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртекен конференци умӗн ҫакӑн евӗр уявсемех Улатӑр хулинче тата Чӑваш Республикин наци библиотекинче те йӗркелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Павел Редков. Раҫҫейри паллӑ юрӑҫ Зара Шупашкарта гастрольте пулчӗ. Ыркӑмӑллӑх концерчӗ умӗн вӑл ачасен реабилитаци центрне ҫитсе курчӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче хӑйӗн юррисене шӑрантарса пачӗ. Юрӑҫа реабилитаци центрӗ кирлӗ оборудованипе пуянни савӑнтарчӗ. Артистка пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл пулса курнӑ чылай учрежденире кун пек хатӗрсем ҫук. Зара центра ҫӳрекен ачасемпе калаҫрӗ, вӗсен пултарулӑхӗпе паллашрӗ. Это дети не с ограниченными возможностями. Ку ачасем сусӑр мар, вӗсем ӑста та мал ӗмӗтлӗ. Ҫакна вӗсем паян кӑтартса пачӗҫ те. Тӗлӗнмелле ачасем. Вӗсен энергетикипе аури ырӑ та ҫутӑ. Ку тӗнчене вӗсем пире телейлӗрех тума килнӗ, ман шутпа. Ман сад питӗ килӗшрӗ, лайӑх, чипер, хаваслӑ. Концерта эп паян каятӑп. Тӗлпулу хыҫҫӑн Зара куракансене ыркӑмӑллӑх концерчӗпе Шупашкарти трактор тӑвакансен керменӗнче савӑнтарчӗ. Пултарулӑхне кӑмӑллакансене «Чун» ятлӑ ҫӗнӗ программипе паллаштарчӗ. Курма килнисем Зара репертуарӗнчи романспа, халӑх тата эстрада юррисене итлесе киленчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Павел Иритков. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.